Seh deh pon dat deh. No, seh bwoy, Clarence mi a go link though. Nah, Clarence never cap dat. Dem man deh ting lily. Dem man deh ting lily. Yeah, dude. Yeah, dude. Clarence, my bad friend. Yeah, dude. Everything up? Yeah, man. How we? Him good? A mi cousin from town, man. Him good, man. Oh. Yeah, man. So yuh deh pon? Mi deh, yuh know, dog. Yuh see right now, yuh see from yuh deh pon di ground, bredda. Everything active, dog. Watch out now. A mi run di whole a di place. Nobody cyaan gi mi no chat. Bredda, watch out now. No bwoy cyaan bruk no shop as mi bruk dem up. No raping cyaan gwaan. No, no, yuh haffi run under order, bro. Dem mi a tell dem, a youth. Hear mi a tell yuh. No, man, a tell yuh fi hold down, bredda. Hear mi a seh, no, man. No bwoy. Mi seh mi have everything right now. Big up yuhself. Look, look. Yo, what kind of cold yuh carry come round so, man? Good, man. Good, man. But mi a tell yuh seh that. Anyway, mi a tell yuh, relax now, bredda. Mi a tell yuh seh, yuh see from yuh deh pon di ground, everything good. No bwoy, no gyal. Mi a di wickedest thing round yah. So yuh know, hear mi a tell yuh. Watch it. G, yo. No, man, a true this yah nah work good though. Mi a tell yuh seh mi have shop already, bredda. Seh mi have everything, dog. Everything deh. Yo, come here. Wah gwaan, man? Deh, man. A yuh a flash deh, sir? Yuh look so, yuh know? Bredda. Come here, see when come. Right now, yuh know, bredda. A this mi come fi come drop off gi man, yuh know, dog. Money? Mek him man do operations, yuh know, so mi haffi feed di youth, yuh know. Alright, mi a mek him, mi a mek him, mi a mek him. What, hold back, hold back yuh bag. Mi a mek him. Alright, just mek yuh know seh a mi seh that, yeah? Alright. Man. What? A mi a run di place now. Whole month mi a buy pussy. How much money this, yuh know? Pussy can buy.